Tahu nggak sih, kucing itu kalau ngedengkur alias purring, bukan cuma tanda dia lagi bahagia, tapi juga cara dia nyembuhin dirinya sendiri. Subscribe dulu biar kita lanjut. Getaran dengkurnya ada di frekuensi yang bisa bantu tulang lebih cepat sembuh, nurunin stres, bahkan bikin tekanan darah lebih stabil. Makanya, kadang kucing kelihatan santai banget kayak nggak punya utang. Jadi kalau hidup lagi berat, coba deh peluk kucing. Kalau nggak sembuh, ya minimal kamu ketiduran bareng dia dan lupa sebentar sama masalah.